Hai cuy, kembali lagi di channel buatan amatir. Jadi setelah kita buat beko-bekoannya, kali ini kita akan buat papan pengendalinya cuy. Dan biasa bahan apa adanya dari barang bekas. Jadi jangan lupa subscribe cuy. Oke lah, kita mulai saja. Aku ambil sepotong pipa dengan ukuran segini. Jadi kita akan buat sebuah kendali analog untuk bekonya. Jadi ikuti terus videonya.